tshuaj pleev pob khaum na. Tseem tshiab tshiab tseem uas tshuav li no na. Cov no ces kuv twb siv siv zoo kawg lawm, kuv thiaj li yuav ob peb lub no coj los muag na kwv tij na. Tus xav yuav no hu rau kuv, kuv mam muab lub kuv twb siv tag yuav tag ntawd rau peb saib na. Saib lub no tag li no lawm, twb tag na, tshuav me me li no xwb. Saib, kuv muab siv tshuav me me li no xwb. Muab siv tshuav me me li no xwb na, kuj zoo kawg thiab. Tus xav tau no los hu rau kuv na. Cov no yog tshuaj pob khaum. Nej dauj zoo qhov no, qhov twg ne, qhov no. Đối tượng, lawv twb sau qhov no tias đối tượng, đối tượng sử dụng, dùng cho người bị ghẻ này, rận, bị ghẻ, bị rận, người bị mẩn hay cái gì, ngứa do ký sinh trùng, ký sinh trùng cắn này, cách dùng, lắc ký. Pom li muab thaij ze ze nej mam dauj, rau kuv dauj tsis zov. Kuv tsis paub ntawv ces dauj tsis tseeb, tsis pom li, tsis pom li. Ib pliag kuv mam muab thaij ib tug duab rau nej saib na. Qhia li ntawd na.